Gündü gün kübey taptallar iyelerin, eyağıstey beyler ebelerin, amma luhun abağına hilegin oluqtuğum üle beterene Anastasiya Innokentievna Zaharovanı ağuğun 4 sahın dolar ürülük gününün iz sürüktürükten etiyedik istinlik ağırdeliller, onunla manlık edeller. Ağabıtınan Gavril Alekseyevich'tin settik onu uladınların, üverekteğ, ütü ülehit jongını iyiden tahar bıkkıdıgır, suyakta bəbüt sügürüyebit, mahtalbıtın terdibit. Beygüt ıspıdıgır kıhallan, ütü sanağıtınan, sübelen, amalan, ürdükke kınattıgın. Ülehit berde, aşıt manıda, istenlen talanlağ bolar gınan beygi kiyen tuttabıt. Bağırabıda yağı çeğen çöpdik durubu yanı, oğuların, siyenlerin setihilerin tengölesten oğun jollağ oluğu olurur gör. Mahtal manıda ananın, kündü taptır iyi bitiger, ebe bitiger. Algıspıt dıllara, eyağı diyek dindiller, eyağız eğerdeni gütte, siyenlere, kiyitlere, kütüetlere uanna oğuları. Сунтар улуғын күнде нәйлігір олары доғаттырын Василиса Прокопьевна уанна Леонид Николаевич Лазаревтары ғыл болан алаға жетерінен олар бұттыра үйен арда хүбілуінен іс сүректіріттен әғарделейлер, ейлақ тылларан ұйлар. Чеген дұрубияны, остубат тапталы, чугаз жоңғыт тапталығар ұйдаран ұғынның жоллоқтық олары күтігар бағарабы ден бары үшігей анылар Джокускай Кураттан жүйегелері Раиса Николаевна, Людмила Прокопьевна, Екатерина Гаврильевна. Амма олықтықтыра тапталлақ ағаларын, әхелерін, қосәхелерін үлі бетеріне, амма кен тұттуыда беленін ғарадыламыд Дмитрий Сергеевич Федоровы, онна істің иелерін, әйіға сәбелерін, қосәбелерін үлі бетеріне бәчәт тұйғына, амма кен тұттуыда беленін ғарадыламыд Татьяна Васильевна Федорованы, ғыл болын олар бұттыра бейін сылы бол бұтынан оғылыры сиеннері, қос сиеннері әғірделелер. Барыбыт туғығар ақсабат кағамнегіт, сүбелен, такаян, джон ұғыл ұңыртауық күтігін мақтанавыт. Жоллоқ болым күнді жоңмуд дейлер бары өтеуіні күтары. Ergen ılgın
Байдарын Пантелеймон Пантелеймонович Петрову и сүрәхтен долгуян туран үбүлөйдәх сәттуын бес сағынан әғәрделелер күн сирен бары өтеудін кенеғай анылылар. Бергі тұра біттер аймақтар кен тұттар кейбет Петров Пантелеймон Пантелеймонович қарды Россия науқатын академиятын Сибирдәғы салатын өтеуләғ бәтерәне, Сақы Республикатын культуратын өтеуләғ үләхеті, Сақы Республикатын культуратын тұйғына, гражданскай келбен бәлеләғ история білімен қанчыдаты. Убайбыт 1904-дан ағысыллаққа ақсынне сүрбет өрдіс күнігер, Сонтар ұрайонын түбей жарқанны хилегер, ұчуытыл жекергенігер түрәбіті. 1906-дан ағысыллаққа бүлітағы педагогическай ұчулышыны бүдірбіті, себескай армияка кетігер солус палавыта. 1905 сыллаққа Сақа Государственный университетін историяға салатын қығыл дипломынан бүдірбіті. 1916 сыллаққа Новосибирскай коракка история білімігер диссертациятын көміске біте. Күн бүгінігер дере Сақа Серен онна кораттарын историядын чинчейге дереңні қорудан өлелер. Қасыме онынан ақсаннақ кенегелер автордары, Сақа Раджиядығар онна телевидениядығар история арас түгеннерін керексебілләқті кепсирін бар жона зерген істеллер. Пантелеймон Пантелеймоновичка бағарабыт өр сылларға олық үйігер әрчімген ғықты баққа, ая тұта үлелі қамсы сылдарығар. Олақан ұбайбыт, ору аймақ жылу білінден өбігелер бітін үйетіп біккер мақтанабыт. Оғыларың, сеннерің, қос сеннерің тапталарығар бігенен, кергенінен, үті дұру биялақ, ұғын жоллақ олықтының ден үтіөні түстілдер. Бірге түрі әбіттірі онына аймақтыра Қатастан Петровтар, Ахлопковтар, Төлөйтен Абрамовтар, Кораттан Куприяновтар, Поповтар, Ленскейтен Егоровтар, Мирнейтен Трифановтар, Сунтартан Егоровтар. Тапталла күн күбей иелерігер, айыға сәбелерігер, қос әбелерігер, педагогическі үлі бетеріне Нина Никифоровна Падриасоваға Сәттуын 5 саан тулбутынан ұру юлуутын әғірді әгелгетін анылылар. 5 оғыны күн сирін көрдірін үләхет ғыл оңыртуатын, бұтығыра сиеннерген, меннігес асқынан, сылас илін оңықтарынан күндүлән ұлатын артатын. Әйіға сығыңынан сайыға санағынан сорғылақ сөбеғінен үтеу қолыбыр болағын. Чугас жының сылас сығыннергер кустаран үгі сүйрюлақ күннен ұхын ұруйда қолықтан ден алғыбыт. Беге бара егін таптыбыт, күйіскі да күйіскі сыллыбыт ден. Ис сүріқтен әтеллер оғылыра сиендері, қос сиендері. Сағаққа кирер күнім уата үтіе түні бағарда қою түпте тарған мүт боруата титік үрдінен қалыйда төрі
Күнді тапталлақ ағаларын, бұраттарын, тайдарын, убайдарын, Трофим Иванович Никоновы биен бес сағын толыр бүлуді күнінен іс сүректеріттен істіңнік әғаддалийлер ұруй айқалтылыр әтелілер. Беге бір аппыт Ленскайдағы издела министерствітін салатығар сүйірбі сыл бәрінілі әқтікілілен рядовой патрульнай постовой слуспатын рядовойыттан милиция полковнигар тие үйінен за отличие в службе бастықы кес үйіз тепеннәқ мәдәлілерінен Российская Федерация Министерства Тыттан, Сахар Республикатын Брывытылства Тыттан, Әлбәк Түйескей Илінер Белиелерінен, Бочуатта Грамоталарынан, Мақтал Суруктарынан нағарадалым бұты. 2012 сылттан Ленскей Улуғын айылға қарыстабылын салай атчытынан, Сетейлі Ақтүкілелі Сыджаргынан кен тұтты бұд, Туаққа барытығар әппетінесті, Хирдебілі Ақ, Үте көне майгығынан барыбытығар қолбұр болағын, Күнді кейбітігер әйеқа бағарабыт қытанық чеген дұрубияны, сырала қаппетті құлығар үрдік сетейлері. Өссі да әдәрді әрчімген ұқты баққа тапталла кәргенгінен Людмила Александровналын, оғылырғыт сетейлерттен үйірі көті арғыстанан толыру жолынан олыққы тостурияты оғырдана баға санағыт барғара тос қойы туылы тұруқтын дейін алғыспытынан ұбыд дейлер, кергене оғылыры бірге түрі бүттірі аймақтара Никоновтар, Скрябиндар, Ивановтар, Максимовтар, Терешкиндар, Игоровтар, Жандуровтар, Степановтар. Таптыр доғырын Светлананы түрі бүт күнінен, онына келен ер саңа жылынан әғірделер кергене Афанасий. Бағыравын әйеқай таптығыр кейбер әйелек олығу ден әғірдедің ұлдар кергені Афанасий. Нарын керечен бе яғы
Ortıktar bıt, artıktar bıt. Solar mı diyesler bit. Bu kabarında. Mişarın kısa fılımlar. Üstünü gül. Hadi. Sibek ki kere tet tet tereng